Okay. Bless us, O Lord, and this thy gift to share our boundaries from the through Christ our Lord. Amen. Amen. Yes. Yes. Children, attack. Yes. Haragan. Ayos lang pala tinagalan, medyo mukha pa na talaga yung kinain ko. If I'm not made of you, Ano gusto mo? Not shrimp. Thank you. Magbalan ka. Balat. Grabe nang inginig-nginig. dulat mo yan ah. Riz, na ito, Riz. Ayaw daw tayo. Kumain ka na pa. Mamaya na yan. Thanks. Pag ubos na. Hindi, kain lang. Diet yan. Layat. Oh, 0.3 lang inilaman ko sa kanya sa timbang. Mas mataba lang. Konti na lang. Grabe. Giving. Giving life. Panalo ba? Wala kita. Giving life. So slayable. Slayable. Dito. Okay. Sarap siya, Sige, masarap. ubusin na natin to. Ayaw ni Papa. Hindi masarap pero lasa. Sayang, Tito Noy. Wala. Oy! Oy! Kama!